Mae sesiwn cinio a dysgu yn treiddio'n ddwfn i bwnc digidol gyda grŵp o hyd at 20 o bobl drwy Zoom neu Teams. Mae nhw'n rhan o campus digidol, rhaglen rhad ac am ddim hyfforddiant digidol CDPS i bobl mewn sefydliadau sy'n darparu gwasanaethau cyhoeddus wedi i datganoli i Gymru. Mae ein hymchwil i ddefnyddwyr wedi dweud wrthym, er gall cyrsiau hyfforddi fod yn effeithiol, nid ydyn nhw'n ddigonol ar eu pennau eu hunan. Er mwyn creu effaith barhaol ar lefel sefydliadol, mae angen cefnogaeth ar arweinwyr a'r tîmau y tu hwnt i'r diwrnod hyfforddi, yn ogystal â gwybod cyd-destun y sector cyhoeddus yng Nghymru a bod yn gydnaws â safonau gwasanaethau digidol Cymru, mae angen cefnogaeth gynhwysfawr arnynt gan gynnwys hyfforddiant a chyfleoedd i ddysgu drwy wneud. A dyma le mae ein cinio a dysgu yn bwysig. Yn ystod sesiwn cinio a dysgu CDPS, gallwch fod yn ymarfer technig, creu syniadau neu drafod arferion gorau, a chreu templedu neu ganllawiau i lawrlwytho. Bydd y sesiynau'n cwmpasu ystod enfawr o feysydd gan gynnwys mesur gwerth sut i greu llif gwaith, mapio gwasanaethau, llywodraethu ystwyth a sut i weithio yn yr agored. Gobeithion y byddwch yn gadael gyda gwell deaturiaeth o'r pwnc a'r awrgrymiadau penodol hynny ar gyfer cymhwyswr hyn rydych wedi ddysgu. Os gallwch chi wedyn basio'r wybodaeth yna i eraill o fewn eich tîm, gret.